Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ulappi pi, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallallahu nikah wa harrama sifah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, sininna pappuangeng malebbikeng, iya kialebbirie nennia kitanriangnge alebbirenna. Alhamdulillah, ri lalenna iye essoe, pada engkaki hadere maddeppungeng untuk massisabbi-sabbingiwi dua botting baru sekaligus mendoakannya. Dalam hal ini, Saudara Wardihan mendapatkan wanita pilihannya. Dalam hal ini, Saudari Nur Ain alias Iin. Semoga pernikahannya langgeng sampai kakek nenek, maut yang memisahkan, mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Alhamdulillah, sukkuruki idi bottingnge iya dua. Nasaba iyaro onnang pangajie sibawa paccaramae mabela polengenna. Pole Bali. Iya, pole Bali onnang pangajie. Iya, bali bola. Kebetulan bola kita bawang, iya, pole. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pernikahan Wardihan dengan Iin sah menurut hukum agama, juga sah menurut hukum negara. Nasaba engka pernikahan hanya sah menurut hukum agama, tapi tidak sah menurut hukum pemerintah. Biasa kejadian. Biasa engka tau mappabbotting, yole matanre esso, nainappa jokka maccata ku KUA. Yarega pengadilan. Ye, rencana pernikahannya tanggal 1. Tersebar undangan, ternyata keputusan Kementerian Agama, iya pada sudah rekko tanggal 10. Tapi kuna carana natala undangannya, ternyata dinikahkan secara agama, tapi tidak sah menurut pemerintah. Kenapa tidak tercatat di KUA? Iyatu bahayana iyatu de' taccatat ku KUA. Iya kumatu engka dalle'na, engka ana'ta, lo yaleng akta kelahiran masussaki. Makanya pernikahan itu harus tercatat di KUA, sah menurut hukum negara dan sah menurut hukum agama. Ada juga pernikahan tidak sah menurut hukum agama, de'to nasah menurut pemerintah. Magi nengka? Ye. Kebetulan iyaro wettunna kawing, ada walinya yang berhak menikahkan. Engka mate ambo'na, tapi de' napada-padangi ambo'na. Napannikkai ana'na, niga pannikkai? Anggotana mi. Iyarega Pak Imam mi. Itu tidak sah menurut hukum agama. Nasaba magi engka wali berhak pannikkai ana'na, tapi tau laing diakka anggotana pannikkai. Dan pada dasarnya, narekko meloka mabbicara masalah agama, iyatu tomatoa berhak pakawing ana'na. Tania Pak Imam, tania to pole ku KUA. Iyatu pole ku KUA hanya mengawasi saja. Niga tadi punna tanggung jawab pannikkai ana'na, ambo'na botting. Tapi terkadang cerita ini, dari KUA menikahkan. Nolli Pak Imam nasaba magai, mungkin ambo'na botting de' napahang. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, saya tidak ingin menyampaikan Mabiasa narekko mappabbottingngi, yappalewangeng posisinna bottingnge. Ya, nappalewangeng. Engka makkeda sebelah atauwi borane, sebelah abbi makkunrai. Engka to makkeda sebelah atauwi makkunraie, sebelah abbi borane. Pakkutanaku, iya tegi cocok? Bu, iya tegi cocok? Iya tegi salah pale? Jadi cocok maneng. De' gaga salah. Iye, lo i kanan borane cocok to. Lo i kiri makkunrai, kanan makkunrai cocok to. De' gaga salah. Pangka biasa, Bu, maleppulo botting nataro. Magi waktu maleppulo botting, Pak, pura ipele onrona ipele. Iye. Makkedani keluargana botting borane, kanan borane. Makkeda tosi keluargana makkunraie, kiri borane. Ceddi siajo, ceddi siapajo, apa liwa gara-gara onrong botting bawang. Padahal de' narugi apa liwangnge. Iye, de' narugi apa liwangnge. Iya mulo ka biasa borane tu magala. Lo maka iyawa borane tu magala. Alena bawang. Iya mulo soppo wenena watiha de' tu magala. Iye, tapi makalalleng cerita. Iye, makalalleng cerita. Kemarin ini minggu lalu, saya ikuti pelatihan dai di Makassar. Iya, langsung makkutana gurutta ko Makka di Maros. Aga naseng gurutta makkedani, penting yang merasa dirinya kuat itu berada di sebelah kanan. Saya ulangi kembali. Penting yang merasa dirinya kuat itu berada di sebelah kanan. Apakah itu orang besar kepada anak-anak? Laki-laki kepada perempuan, orang sehat kepada orang sakit, itu berada di sebelah kanan. Kenapa? Karena menurut hukum keseimbangan, yang cepat menolong adalah yang di sebelah kanan. Ita gare fotona presidengnge sibawa wakil presidengnge. Iye, tegi sebelah kanan ko Jokowi atau Ma'ruf Amin? Iye, itu masih ada fotona presiden, wakil presiden, yang bupati dengan wakil bupati. Tegi sebelah kanan? Ya, sebelah kanan presidengnge, sebelah kiri wakil. Jadi ini de' nawedding diakkalewangi. Tegi-tegi manyameng seseta iya nanti. Tapi lebih aman lagi, lebih aman lagi, Pak Bu, iya ku idi to pole, aja na to mangatoro ku bolana iyaro botting makkunraie. Aman matu. Iya ku loki matu mangatoro ko onrona bottingnge, ko topi matu kampotta. Ko topi bola kasamange tamuni. Aman matu. Jaga tak pagawang. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iya tu mappabbotting engka yaseng lawa sodong. Yang diisi dengan berbagai macam buah-buahan. Aga bettuanna ero? Maka iya narekko bottingngi masseddi siri asenna. Ya, seddi mani siri ammanengi. Keluargana botting makkunraie, keluargana botting borane. Seddi mani siri ammanengi. Aga bettuanna? Lawa soji rilawai riasengnge assioji-ojingeng. Biasa engka maneng botting buku de' to laleng. Iye, jokka mengantara botting manre ni, manre ni, ipanre ni. Nau jamana anrena keluarga botting. Naseng botting manre ni ate. Mammula tu wari-wari ate. Padahal matto nanre. Tadi kami muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, penting juga disampaikan. Maka iya dina de' jokka lettu, aja essona bawang bottingnge carita. Esso age. Iyaro bottingnge carita, keadaanna makkunraie pada hari H pernikahan. Apakah bersih atau tidak? Bayangkan malam pertama, maka dia pilote, sekarang pesawat sudah siap mendarat. Ada pramugari, mohon maaf, landasan besi. Mohon maaf, Gandapang bete. Iya, bettuanna makarepai. Aga naseng lakkainna, kalau tidak ada tinta hitam, tinta merah saja. Padahal dalam agama ini dilarang. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, saya sampaikan kepada Iin, makkeda Iin, jadilah istri yang baik. Ya, makkedai Nabitta khairun nisa, sebaik-baik perempuan, idza nazarta ilaiha sarratka. Narekko itangnga-tangngai iko lakkainna, mappasoki nawa. Jadi, ini makkunraie harus pintar berpenampilan di depan suami. Pekku carana lakkaitta manyameng pappeneddinna mitaki. Usahakan itu makkunraie narekko natangnga-tangngaki lakkaitta, toli cowa-cowa cadderuki. Senyum-senyum Pepsodent. Pangka makkunrai, Bu. Disseng makkeda itangnga penting macawa. Iye, yalengngi tipu lakkainna 1 juta, mata musu mupi. Yalengngi 20 juta, mata musu to. Yalengngi 100 juta, mata musu mupi. Makkeda lakkainna mani mata musu, ndi na 100 juta walekko. Naseng addampeng kodai, mata musu memang na ujaji. Bettuanna makkumetto istilahna, aga naseng lakkainna sabbara ki matu. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kali ini tugas suami menyenangkan, tugas istri menyenangkan hati suami. Aja anda poji mita lakkaimu, iya to pake. Iya. Iya, ko napoji mita lakkaimu pabbaju SMA. Iya, ko napoji lakkaimu mita pabbaju SMA atau pabbaju sanawiyah, to lihat baju sanawiyah ko. Iya, pangka to matua, maki sibukuni, napoji mupa mita anak SMA. Iya, jadi Pak, Bu, iya, ko engka lakkaitta napoji mita anak SMA, yang jauh dikuasai, nanti poji SMA. Iya, jadi upake mata kamarae. Jadi makanya tadi bola aku, tapi saya merasa menyenangkan hati suami. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saya sampaikan kepada Iin. Iin, usahakan ya pulang ke latihan punya jamanna antar sampai ke depan pintu. Yakko parellui antara lettu ri saliwenna sappo. Yakko loni jokka lakkaimu, ambil tangannya, cium tangannya, emmau jarinna, kemudian emmau toi sare'na. Yakko pura memmau sare'na, tipika tipiki. Aga tu tipika tipiki, cium pipi kanan, cium pipi kiri. Kemudian, yakko loni jokka lakkaimu, iye, sampaikan makkeda, "Daeng, hati-hati ki di jalan. Jangan ki lama-lama di sana, cepat ki pulang karena rindu ka itu." Kemudian baca, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Ya Allah, selamatkanlah suamiku dari godaan ABG dan non ABG. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ini, iya pamupaya mita lakkaimu, leppo pole ri pakkabatamu. Iya kujokkai lakkaimu jama-jamanna, tama mabolae massempajang sunna dua rakang. Sempajang sunna dua rakang, minimal dua rakang. Iye, sempajang sunna duha. Iya kupurana massempajang sunna duha, elo doang Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, engkero lakkaiku jokka majjama. Passalama jokka, passalama alesu. Daripada alena Puang pekko lami panorenga. Daripada alena ko tare Puang penrekenga. Daripada alena mabela Puang pacawekenga. Daripada alena harang Puang pahallalakeng Puang. Daripada alena masussai palomoka Puang. Hadirin dimuliakan oleh Allah. Tapi terkadang pas engka bene. Iya kujokkani lakkainna majjama, tappa makkeda merdeka. Nappa monro ma-TikTok ku bola. Monro ma-Facebook, monro ma-WA, monro ma-YouTube. De' nappura mannasu. Malupu lakkainna pole. Ye, de' gaga mannasu. Jadi, iyaro kessingenna siapni kessingenna bilangnge ko engka lakkaitta pole. Iya tu nyamanna idi makkunraie. Iya ko engka lakkaitta pole ku jamanna. Tappai duppai ko kada dengan makkunrai. Attaruni menre bola. Anu pura nasu siap iya kena mejangnge, anunna pannasue siap mato. Itu mani. sibawa tegi melo papinrai. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai penutup, saya sampaikan kepada saudara Wardihan. Makkeda Wardihan, kewajibatta ki lakkaie, istilahnya P4. Papan, pangan, pakaian, pendidikan. Yako ogie makkedawi, idi borane pura kita nikah, sanggupi paddibolai eppa kukabbi. Itu yang pertama, Wardihan, iyanaritu waju. Bettuanna mappammula sandala'na, sellokna, benena lettu anting-anting jilbabna, iko maneng tu tanggung jawab balanca. Yang kedua, ikkaju. Anrena benena iko punna tanggung jawab sappareng. Yang ketiga, aju. Yako mampu ko iburangi bola. Yang keempat, ini penting ladde, aju-aju. Aju-aju. Engka makkutana, Ustaz, aga yaseng aju-aju? Aga bedana aju sibawa aju-aju? Makkedaka, iya narekko aju, itaneng jolo nappa tuwo. Iya tosi narekko mallei aju-aju, tuwo pa jolo nappa. Jadi dapat terus. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita berdoa bersama. Dan doa ini buat kita dulu. Karena bodoh, insya Allah, mendapatkan keturunan anak yang soleh-soleh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.